Саханородная поэта Агадой Дулу Серитин Кыттылаға бетір тобурока бүгін төрәбіті сүй сыла белетенер. Төрәбіт күнігер Джокускайга Балатын ойынскай атынан Саха Кенемискай театргар улахан тәрәхін. Коған ағылары болулар, джүйілер көддедділер. Евгений Тойтонов салгир. Бойын поэт учутал бөйдір тұбырокап 1918 сылы 6-ні сүрбебес күнігер үйәхә білулуғын орғын елегер өлекән ден сірге түрәбіті. Кенет 200-тен тақса қоғаны ұры болан күн бүгінігер дері уастан түспәді. Улу поэт түрәбіті сүй сылығарынан бөтіне желе итінден сақа музейгер сұриятшы олығын кәртшіктерін айырлетін көрдірер бұстап көйледер. Онтан туймада аты әрген кенігер бүгін үйәхә білу оны Джокускай айыр бөліктері түмістілер. Поэт нұротуғар қалар бұд өлбәт сүппәт өйләк бәліктерін ақтылар. Бар жұңға алыпта ғырғылары құттылар. Үйеттен айдырылған түрәбіт ұлу қоған еді болар. Оны кене қоғанлары бұры та есеттен үрғанынан бұ құрылы бұт көрдік болғанлар матриптары мелодиялары ұлыстүргенлік әті құрылылар. Қолығыры құрақ бейдерелері ғар алтылы кейі матрибайар. 133 қоғаны үрғы болан күннеті ұлланағанжалар. Бүйтір тұбырғап оғы литературатын классика. Үгі сайынында өрек программатығар керен асқолаға өртілілер үйінет көрініне білігі сайдыға сірдер. Детсатты олар бар, мен ұстыпайдағыны жатшығын, ұшқолады олар бар. Оны тұғы көттін қанны күрі үйті болы. Қанны күрі үйті келдік, оған тіреген ол күрі үйті барды, таппатты, онты тұтылды. Оған ұяныттан сағалаған, онтын орта хастақтыр кәйме, онтын аны әдер хастақ жоң өттінеме, онтын таптылады күнті хөлден төйбі пәйеттілерін күрдіг, оны ол күйі таптылың жоқары дейбі күрдіг. Барат оны қоғандыр, барат оны яқан бағарыр, састақ хияты емте болырын тәкіп сәрлері, аны те туақтыра. Джокускайдағы националіне гимназия аспыт сылттан көрінені сетемінерден бірайы көрелетер. Сыллата үлейдәк сұриятшыларға ағы түлігетін тәнетер. Бұйылғы тәрәхін бөйтір тұбыру қапқа ананна. Сүйбәбес өрнәтші түріктерін күттасығынаға тақстан, ұлу пайет айымнеларын, қоғанларын, ұрыларын толырдылар. Бір үлінне оңырағын түмер жекіргені, онына оғы бұжынуттан көрін қолы бұрғылар, оны тағынан бұл сүйді пайеттар бұт, айымнеларын білен қалар. Бөтір тұбырғап атын өйтіктер үлі республикаға күз қығытылдар. Оғыға нан сүрбіт қоғанлара, циынкалара, эспектакелдара, бәчәкке ұрқысыларға тақсывадақ айымнелара ұстатыялара, дөт томнақ саңа кенігіға кейділер. Кені айымнелара остан түспәт ұры болан ұлданалар, кәнчәрі жаты үтіуға керіға ұялар. Евгений Тойтонов, Владимир Павлов, Сақат Лебнета, Джокускай.